Nyob zoo rau ib tsoom saib sawv daws, hnub no kuv yuav los qhia txog vib thi los yog hais tias qab tos thaum uas peb yuav tuaj nce lub tsheb cev hlau ntawm no, peb yuav tsum tau ua li cas rau li cas peb mam li pais txog qab tos uas nce lub tsheb cev hlau ntawm no na yom. Yog hais tias nej leej twg ho xav paub dab tsi los kuj sau ntawv nug tau, ho yog hais tias nej ho saib es nkag siab lawm no los nej kuj ua raws li qhov kuv tab tom yuav los hais los ntawm no na yom. Qhov nej pom ntawm no yog peb lub xab tha nis nyob rau Npos Tees na. Peb lub xab tha nis ntawm no nws kuj loj thiab nws kuj dav kawg nkaus li na yom. Ces ua ntej ntawm no ces kuv yuav coj nej los mus saib hais tias thaum uas nej xub xub thawj tuaj txog rau xab tha nis lawm es nej yuav pib qhov twg mus, nej yuav tuaj li cas tuaj na yom. Ces cov hlua uas peb muab thaiv ntawm no ces txhais tau hais tias tsis pub neeg mus thiab txoj kev uas neeg mus ces yuav tsum mus li cas rau li cas. Ces qhov nej pom ntawm no yog qhov uas thaum nej tuaj txog lawm ces nej yuav tau los kuaj ua nab phum ntawm no hais tias nej li ua nab phum li cas thiab nej yuav tsum tau los muab nej li ej kas xas rau peb saib. Ces hoob ntawm no yog hoob uas muag cov pib tsheb ntawm no yom. Thaum peb saib nej li ej kas xas tag, muaj daim npais xam yas thiab nej li npas pab cam tuas tag ces nej yuav tau pais yuav pib nyob rau sab hauv no. Sab hauv no nws yuav muaj tag nrho yog tsib hoob muag pib, tab sis mas peb yuav qhib xub laim yog hoob thib ob thiab hoob thib peb na yom. Thaum nej yuav pib tag ces nej yuav tau los pais tom hoob es lawv hais tias hoob es los thaj na yom. Hoob es nej muaj pib lawm ces nej thiaj xam maj nkag tau hauv no na. Nej thiaj xam maj nkag tau hauv no ces ntawm qhov no ces peb yuav kuaj pib ib zaug na yom. Peb yuav kuaj pib hais tias nej li pib, nej puas muaj pib, nej li pib puas raug vas thib, lub tsheb no puas yog nej lub. Dhau ntawd lawm ces qhov nej pom ntawm no yog kuaj nej li kab paus na. Kuaj nej li kab paus, thaum nej los txog ntawm no ces nej yuav tau muab nej lub kab paus tso rau ntawm no. Thaum nej muab tso rau ntawm no tag lawm ces nej tus neeg nej yuav tsum tau nkag ntawm lub qhov rooj ntawm no, lawv yuav kuaj rau nej ntawm no na yom. Thaum no lawm nej mus txog hauv no ces ob lub ntawm no yog ob lub uas nej pais txog ces nej sawv saud na yom. Nej sawv saud ces lawv yuav muab ib lub dab tsi los kuaj kuaj nej. Ces cov khoom ntawm uas nej pom ntawm no yog cov khoom uas lawv tsis pub nqa nce tsheb na, nws muaj xws li hais tias txiab thiab riam tej no na yom. Ces lawv yuav tsis pub nej nqa nce tsheb, ces cov phab naj ngas lawv yuav nyob nram cov qhov nram saib. Ok, ces ntawm no yog cov rooj tog uas thaum nej nkag los rau hauv no lawm ces nej los zaum tos txog nej li moos uas tsheb khiav ces nej yuav nce tsheb na yom. Nws qhov no yog lawv hais tias yog phais nais pab thej no na, ho sab tom no yog taab pab thej na yom. Lwm hnub lawv qhib ces cov neeg uas yuav pais txawv teb chaws npam tias yuav pais rau Suav teb ces zaum sab tod na yom. Ces ntawm no yog uas peb li phais nais pab thej na. Ces sab tim uas nej pom tim no yuav yog hoob nab tej ntawd na yom. Ok, ces thaum uas nej zaum ntawm no ho cov tog ntawm no ces yog cov npam hais tias cov neeg laus pom, cov neeg muaj me nyuam pom ntawd yom, ces lawv yuav zaum. Qhov tim no ces yog peb li chaw muag khoom na. Ces lub paj tus ntawm no yog paj tus thas npam tias nej yuav tawm pais caij tsheb, nej yuav tawm pais nce tsheb cev hlau lawm no na yom. Ces thaum uas txog 11 moos pais 40 no ces lawv yuav muaj ib tug phab naj ngas los nyob ntawm no qhib qhov rooj rau nej mus nce tsheb. Ces lawv yuav los qhib qhov rooj li no rau nej tawm sab nraud. Ces qhov nraum nej pom ntawm no yog tias lus Suav ces lawv hu ua tsaj thaiv ne yom, ho yog hais tias lus Hmoob ces peb hais tias yog qhov chaw nce tsheb no mas nws yuav dav dav li no na. Ces qhov nej pom ntawm no yog ib tug ntaiv uas nws nqis pais rau sab qab av pais rau lub tsaj thaiv sab tid na yom, qhov chaw nce tsheb sab tid. Qhov chaw nce tsheb ntawm no ces yog qhov thib ib, ho qhov nyob sab tid yog qhov thib ob no na yom, nyob ntawm cov tsheb seb nws nres qhov twg. Ok, ces thaum los txog no lawm no yom, ces qhov dawb dawb ntawm no thiab qhov daj daj ntawm no txhais tau hais tias pub nej nres txij li ntawm qhov no mus xwb, nej tsis txhob mus dhau tom no, vim hais tias lub tsheb fais no nws yuav muaj khuam heev, nws yuav ceev heev. Ces yog tias nej pais ze dhau, nej pais dhau ntawm txoj kev dawb dawb no rau qhov tom no lawm no ces nws yuav npam tias an tas lais heev no na yom, ces lawv tsuas pub nej nres txij li qhov daj daj los rau nram no xwb no na. Ces sab tim no yog tsaj thaiv ob, yog qhov nce tsheb thib ob no na yom. Ces tom no yog tom dab tsi lawv tsav puag nram Vias tuaj na, qhov nej pom tom no. Thaum uas lub tsheb nej tsav nram Vias tuaj txog rau ntawm peb lub xab tha nis npua tes no lawm no ces qhov chaw tom no yuav yog qhov chaw thaum nej nqis tsheb es nej tawm caj ntawm peb lub xab tha nis no pais rau sab nraud na yom, uas nyias yuav pais nyias tsev na. Ces qhov tom no yog qhov, yog lus Suav ces lawv hais tias tshub tsaj khom no yom, ho lus Nplog ces lawv tias thaj ob no na, ho lus Hmoob ces hais tias qhov chaw tawm no na yom. Ces thaum nej nqis tsheb lawm ces nej yuav tau tawm sab tom no na, nej yuav nkag hauv peb lub xab thas nis hauv tsis tau, nej yuav tsum tau tawm sab tom no na. Ces nws yuav zoo li no. Qhov ntaiv uas nej pom ntawm no na, ces nws yuav yog tus ntaiv uas hla mus rau qhov tsaj nthaiv thib ob nyob rau sab tid, ib yam qhov puag ta kuv qhia nej ntawd yom. Yuav nqis qhov no ces nws mus rau qab av ces mam li mus tshwm sab tid na. Ces yog hais tias qhov ntawm no ces yog thaum uas nej los nej tsis muaj pib na, ces nej rov qab yuav pib dua, lossis nej li pib poob ces lawv yuav rov qab yuav kom nej yuav ib daim dua. Ho qhov ntawm no ces yog qhov chaw kuaj pib thaum uas nej yuav ob caj xab thas nis na. Ces qhov ntawm no yog qhov chaw. Ok, ntawm no ces yog xab phaj thaum cov lub qhab lawv tab tom tawm los pais nce tsheb na. Ib yam li qhov puag ta kuv hais yog thaum lawv tos thaum 11 moos 40 ntawd na, ces lawv yuav los ceeb pib tag ces lawv yuav los qhib qhov rooj rau cov lub qhab lawv tawm los pais nce tsheb. Ces lub tsheb fais ces yog lub nej pom dav dav ntev ntev puag tod na yom. Ces cov lub qhab lawv yuav tawm los pais nrhiav lawv li chaw zaum. Tag nrho cov lub los fais ntawm no ces nws yuav muaj tag nrho yog yim tub na yom, yim hoob no xav. Ces nyob ntawm koj seb koj yuav tau daim pib nyob lub hoob thib dab tsi, zaum npawb thib dab tsi li ntawd na yom. Ces ntawm no yog cov lub qhab lawv tab tom tawm los pais nce tsheb zom zaws na. Nws yuav ntev ntev pais puag pem no li no na yom. Qhov no yog thaum peb mus kawm ntawv los es ho ncaj rau thaum cov lub qhab lawv nce tsheb ces kuv thiaj thaij na yom. No na, nws yuav ntev ntev puag pem no lawm, lub tsheb no nws tsis tau kawg na yom. Nws ntev ntev heev na. Ob qhov nej pom ntawm no ces yog cov qhov rooj na yom, cov qhov rooj nkag pais rau hauv. No yog ntawm lub tsheb fais lub taub hau na yom, lub taub hau yuav muaj ntsis zoo yam li nab na. Qhov no yog thaum cov lub qhab lawv nqis tsheb na, lub qhab lawv nqis tsheb, ces lub tsheb fais nws yuav zoo yam li no ntev ntev no pem puag nram ub na yom. Qhov no yog sab hauv lub tsheb fais na, sab hauv lub tsheb fais ces qhov ntawm no yog cov phab naj ngas lawv nyob, yog hais tias nej ho muaj dab tsi toob kas lossis nej xav nug dab tsi ces nej ho nug tau lawv thiab na yom. Qhov no yog thaum lub tsheb tseem es tshiab tshiab, peb nkag pais hauv nws tseem tshiab tshiab, lawv tseem tsis tau, npam hais tias tsis tau muaj leej twg los npaum li kas na na yom, ces cov zaum hauv no tseem yog peb li, peb cov phab naj ngas xwb. Ces tej lawv yuav zoo zoo ib yam li no na. Tej tog zaum los yeej tseem tsis tau tev kiag li na yom, tseem tshiab tshiab xwb na. Ces sab hauv tsheb fais ces nws yuav zoo li no na yom. Ok, ces nws yuav los tag li no lawm xwb os, ua tsaug ntau ntau rau nej cov pab saib na.